Kata penaruh ku bas kebaktian Jumat si Mbelin enda. Runggun gereja bage pe kerina si ertugas i bas wari enda sendah ngataken mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen Anakna si tunggal e, e me Yesus Kristus. KematenNa jadi kaholta, gelah kita anak-anakNa si arus iukum erkiteken dosa-dosanta banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ngingetken kita maka kita erutang man Dibata erkiteken kekelengenNa si enggo isehkenNa man banta bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut ngesan kayu persilang Kristus. Mari kita ndai ibabai pemandu lagunta. I bas gelar Dibata Bapa, si erdiate dingen engkelengi tinepaNa, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si enggo ngasangken kesahNa guna nebusi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata si lit i bas persadan ras Kristus Yesus. Amin. Berita perbahanen ras sura-sura Dibata. Seh kal kejamna perbahanen man bana, tapi igengkenna, janah sinik saja ia. Bali ras anak biri-biri si nandangi igunting bulu, la sitik pe ia ersikumekah. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu radu ras kita rende, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 166, bagin si pemena ras si peduaken, ibabai pemandu lagunta. Ende-enden pujin. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit, kesetianNdu seh ku awang-awang. KebenarenNdu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenNdu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu e, ikawaliNdu aku i teruh kabengku. Gundari seh kita i bas pertoton perpulungen guna ngendes man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari. Tapi Dibata e tetap engkelengi kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka, gundari mari dage sipake waktuta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasupenta ndalinken si ngena ate Dibata. Paksa teneng sibenaken, ertoto kita i bas pusuhta sekalak-sekalak. Paksa teneng nggeluh. Gundari bengket kita ku pengakun dosa. Kalak jahat megiken pengajuk dosa seh ku bas pusuhna. Sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiteken meganjang iakapna bana, iakapna maka la ieteh Tuhan dosana, janah la ia iukumNa. Rananna jahat janah melala takina. Si mehuli dingen pentar lanai ia nggit ngalokenca. Tole, mari kita ngakuken dosanta arah ende-endenta, sipuji ka Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 76, bagin si pemena ras si peduaken kari, ibabai pemandu lagunta. gelar pengalemi dosa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus kita enggo itebusi, e maka dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji ka Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 328, bagin si pemena ras si peduaken, ibabai pemandu lagunta. Perpulungen Tuhan, gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata si pemena, si tersurat i bas Heber 10 ayat 19 seh 29, iogeken kami man banta. Sideherilah Dibata. Dage, erkiteken kematen Kristus, o senina-senina, bas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Yesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh. Arah kire-kire e me kap ulanna. Lit Imam si Mbelinna, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage, sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari, bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, sidiherilah ia. Tetaplah sikelem pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen, bagi si ibahan piga-piga seninanta. Tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sebab sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa reh. Sebab adi tetap denga kita sengaja erbahan dosa, aminna pe enggo sieteh kai si ngena ate Dibata, lanai lit persembahen si deban si banci nasapken dosanta. Si lit denga e me si man kebiaren si nandangi jadi, ukumen ras api si merawa si engkernepken kalak si ngelawan Dibata. Si la patuh man Undang-undang Musa iukum seh mate, alu la lit ampunen. Kenca terteh salahna, arah dua ntah telu kalak saksi, apai denga ka kalak si la ngergaken Anak Dibata sitik pe, kalak si mekarus nandangi padan Dibata si enggo mbersihken ia i bas dosa nari, si megombang nandangi Kesah Si Badia si melias man ia. Gejaplah maka ndauh beraten ukumenna. Seh jenda me pemogenta si pemena. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Si kelengi Tuhan, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Bapa si ni Surga, lias ras perkuah ate Tuhan tergejap i bas kegeluhen kami anak-anakNdu. Malem ate kami Tuhan, bas paksa genduari enda pe, lit kami i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. I tengah-tengah kekurangen kami pe Tuhan, tuhu-tuhu igejapken kami, Kam kap penampat si tuhu-tuhu nandangi kami kerina. I bas wari Jumat si mbelin enda Tuhan, enggo pulung kami anak-anakNdu i tengah-tengah jabu kami. Ate kami ersembah man Tuhan. Ate kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa, i ja Kam enggo engkelini dingen mereken keselamaten nandangi seisi jabu enda. E maka Bapa, i bas paksa genduari enda, kami anak-anakNdu enggo sikap guna ngaloken kebenaren Kata Dibata si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Ngerana Kam, Tuhan, nandangi kami kerina. Pasu-pasu, pengasup kami. Rikut ras serayanNdu si nehken kata enda pe. Kamlah si mereken ia kepentaren dingen kengasupen guna nuriken kata Tuhan nandangi kerina anak-anakNdu. Gelah alu bage, Tuhan, i bas paksa enda pe, i bas kami ngaloken kataNdu pe, termulia gelar Dibata saja, datken kami pe kedamen si rehna i bas Tuhan nari. Enda me toto kami, Tuhan, isehken kami erkelangken Yesus Kristus, pematang geluh kami manusia. Amin. Si kelengi Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan renungen man banta i bas wari Jumat si Mbelin, tapi Jumat Agung enda tersurat i bas Kitab Matius 27 ayat 45 seh 56. Matius 27 ayat 45 seh 56, ras-ras kita ngoge pustakanta, kami erban sorana. Bagenda kata Dibata. Jesus mate. Mulai ciger gelap kerina negeri e, 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben, serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je begi sora Jesus, e maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macek, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen, ntah reh kin Elia e mulahi ia." Sekali nari serko Jesus, jenari keri kesahna. Paksa si e merikat kire-kire Rumah Pertoton, i das nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e kerina, mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari, nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Jusup, bage pe ndehara Sebedeus. Seh jenda pengogen kata Dibata man banta kerina. Mejuah-juah, Syalom, ning kami man banta kerina, kam kekelengen kami Zaitun, kekelengen kami Moria ras Mamre, la ketadingen pe, rudang-rudang tengah ke gereja, e me anak-anak Permata, bage pe agi kekelengen kami anak KKR GBKP Serunggun Kandisena. Malem ateta, kekelengen ni Tuhan, lit kita i bas keadaan sehat ras mejuah-juah, i bas wari Jumat si Mbelin, Jumat Agung i bas tahun 2020 enda. Melala tuhu kebiarenta bas paksa mbuari. Melala tuhu aru ate. Melala tuhu kekurangenta bas wari si sendah. Tapi sada si pasti si kelengi Tuhan. Kekelengen Tuhan e tetap setia nemani geluhna man banta. Seh maka i bas wari Jumat si Mbelin enda ipersingeti maka aku ras kam tuhu-tuhu meherga i adep-adepen Dibata. Buktina, AnakNa si Tonggal ikorbankenNa guna mere keselamaten man banta kerina manusia, rikut ras seisi doni enda. Maka si kelengi Tuhan, rikutken Matius 27 ayat 45 seh 56 enda ndai, tema si seh man banta, si enggo isikapken gerejanta GBKP, e me, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Si ertina ndai bas cakap Karo, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Si kelengi Tuhan, la terpungkiri maka kepeken erkiteken dosa, maka hubungenta ras Jesus enggo ceda. Erkiteken dosa, maka hubungen manusia si lit i bas doni enda ras Dibata Bapa, e lanai mehuli, sudah rusak, tidak harmonis lagi. Sebab kai? Dibata e, Dibata Bapanta si Badia e, e la pernah nggit berkompromi ras dosa. Tapi si pasti si kelengi Tuhan, Dibata e min gia la nggit Ia berkompromi dengan dosa, sekalipun Allah yang kita sembah tidak pernah suka dengan dosa, tapi la kepe atena mate kita enda i bas dosa. E perlu siinget. Min gia aku ras kam dalam status berdosa, tapi la kepe ngena ate Dibata, kune mate aku, kune mate kita kerina i bas status berdosa e. E makana si kelengi Tuhan, satu-satunya cara si banci erbahanca kita bersih i bas dosa e nari, e me cara si rehna i bas Dibata nari ngenca. Sebab cara manusia labo ngasup guna mersihken ia i bas statusna si berdosa. Sebab adi status tetap berdosa, tentu berujung geluh, mate me manusia e i bas status berdosa. Adi status berdosa, tentu inganna labo surga, tapi neraka. Enda tentuna cukup mengerikan. Tapi Dibata e dem alu kekelengen. Cara si ibahanna e me si kelengi Tuhan, nebusi manusia i bas dosana nari alu mereken AnakNa si Tonggal. E me si itandai kita i bas diri Jesus Kristus, si kematenNa iperingeti kita i bas wari si sendah, wari Jumat si Mbelin, ntah pe Jumat Agung ninta e. Si kelengi Tuhan, enda merupaken sada peristiwa si luar biasa. Adi siperdiateken pe ndai perikop enda ngataken maka Jesus mate. Memang, adi i bas teks Matius enda, kronologis penderitaan, penyiksaan, bahkan kematen Jesus terkesan singkat rikutken penulisenna. Rikutken penulisenna tempa kentisik saja. Tapi adi sibaca pe si kelengi Tuhan arah kitab-kitab Injil si debanna, katakenlah arah kitab Markus, Lukas, bage pe kesaksin-kesaksin rasul-rasul, luar biasa kepeken kerna kronologis Jesus mate enda. I jenda si kelengi Tuhan, maka kepeken rikutken catatan sejarah, Jesus e enggo ipakuken i bas jam 9 erpagi-pagi. Jam 9 erpagi-pagi enggo ia ipakuken. Peltep kesahna jam 3 karaben. Enda tentuna luar biasa si kelengi Tuhan. Banci sihitung durasi waktu nari, adi jam 9 erpagi-pagi enggo kepeken ipakuken ku kayu persilang Jesus e, peltep kesah Jesus, keri kesahna adi i bas bahasa teks enda ndai, e me jam 3 karaben. Berarti lit sekitar 6 jam dekahna Jesus i datas kayu persilang. Enda la gampang, secara manusia, secara jasmani pe, enda sadis. Tragedi yang luar biasa, bahkan sangat tidak manusiawi. Enda si kelengi Tuhan banci siperdiateken. I jenda ndai katakenna, mulai ciger, gelap kerina negeri, 3 jam dekah. Piga-piga catatan si kelengi Tuhan, sumber-sumber tafsiren ngataken maka kegelapen e menaken kin ciger, adi catatan sejarah ngatakenca enda jam 12 siang, seh jam 3 karaben, enda gelap la erkiteken lit awan, la erkiteken lit embun si mbiring, la ka erkiteken mendung, ntah pe la erkiteken lit tanda-tanda reh atena udan. La lit tanda-tanda si, tapi enda menggambarken maka Dibata ncidahken tanda ajaib, tanda kuasaNa. Maka i bas ciger wari ah pe rempet gelap suasana i bas negeri e. Guru-guru agama, petinggi-petinggi kerajaan ntah pe kekaisaren si memerintah paksa si e pe, la banci ngantusi si e, la banci mbereken pengelayasi nandangi rakyatna, engkai maka rempet ciger wari e pe rempet gelap i bas 3 jam durasi waktu. Enda luar biasa si. La iangka manusia maka situasi gelap e merupaken tanda sengget, tanda ajaib si icidahken Dibata. Bahkan si luar biasa, la isadari manusia maka Jesus si isalibken e merupaken matawari kebenaren. Ia merupaken terang si ersinalsal, tapi erkiteken keegoisen manusia, Jesus e harus ngenanami kematen si seri antusenna ras kegelapen. Enda penting si kelengi Tuhan, maka situasi si bage rupana kepeken pertanda i bas Dibata nari. Wari gelap, 6 jam ndai dekahna Jesus i datas kayu persilang. Enda banci sibayangken nari, 6 6 jam dekahna maler dareh Jesus si ndarat arah kulana nari. Enda merupaken sada hal si cukup getir. Banci sibayangken, adi sekalak manusia si membutuhken donor dareh, adi ia butuh donor dareh, berarti enggo kurang dareh i bas daging kulana. Mungkin ayona pucat. Ngerana atena, tapi la ngasup ia ngerana. Erdalan atena banci erkiteken lanai lit gegehna erkiteken dareh enggo kurang, banci rempet guling. Bage me gambaren sederhana i ja Jesus 6 jam dekahna, maler darehna i datas kayu persilang. Bahkan adi silengkapi kronologis terdauhen, ope denga jam 9 erpagi-pagi nari, maka penyiksan-penyiksan, hinaan demi hinaan enggo ialoken Jesus. Ipekpeki, itipak, icambuk, iciduri, igombang-gombangi, bahkan ia nge si mersan kayu persilangna ku Uruk Golgota. Luar biasa sih, luar biasa. Bage me kepe ergana kita. Bage me kepe ergana aku ras kam i adep-adepen Dibata. Maka aku si erdosa, kita si erdosa, tapi Jesus si nanggung dosa. La nge malem kel ateta selaku warga Kristen, selaku warga GBKP si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus. E maka si ikelengi Tuhan, i bas kerina si enggo ialoken Jesus enda ndai, e maka jam 3 karaben serko Ia alu sora mekap. La terbayangken kita, sebab ninta ndai Ia enggo ngenanami kiniseran. 6 jam i kayu persilang, darehna enggo hampir habis menetes ku bumi. Tapi ersurak Ia, serko Ia alu sora si mekap. Secara manusia labo mungkin, tapi mpekeri gegeh Jesus e serko Ia, "Eli, Eli, lama sabaktani? O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku? O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Mungkin banci sibayangken rikutken terjemahen teks bahasa Karo enda, serko alu megang pe Ia, mungkin i bas sora si megogo kal atena. "Engkai maka Aku itadingkenNdu? Engkai maka Aku itadingkenNdu?" nina Jesus man Dibata. Si kelengi Tuhan, engkai maka sempat bagenda kal perserkon Jesus? "Engkai maka sempat, o Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" nina Jesus. Bapa nande senina ras turang si ikelengi kami bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, i bas kegogon atena, kepeken la ngenca penderitaan fisik si inanami Jesus. Lit telu bentuk penderitaan si ialami Jesus. Kidekah Ia nggeluh, seh ipakuken ku kayu persilang, seh mate pe Ia. Pertama, e me penderitaan secara fisik. Enda enggo tangkas ndai ituriken kami, terlebih catatan-catatan i bas Pustaka Si Badia pe, uga tuhu-tuhu Dibata ngenanami kiniseran secara fisik. Si peduaken, bentuk penderitaan si ialami Jesus e me bentuk penderitaan secara batin. Engkai maka secara batin? Sebab Yesus ditolak oleh orang banyak. Bahkan si paling luar biasa, Dia ditinggal oleh teman-teman dan orang banyak yang selama ini sudah menikmati pelayanannya. E maka megogo kal atena, ialamina penderitaan secara batin. Bayangken si kelengi Tuhan, rasul-rasul, ajar-ajar, ras jelma si nterem si sedekah enda enggo menikmati pelayanan Yesus, subuk arah pengajaren, kesembuhen, ras tanda-tanda sengget si deban si enggo icidahken Jesus man bana kerina. Tapi sanga Ia i kayu persilang, kerina pe nadingken Ia. E maka menderita kal Jesus secara batin. Nterem jelma si la rate ngena bana, itolak Ia, janah kalak enda nai nge si paling memprovokasi gelah ia ihukum mate i kayu besi. Tambah ka teman-teman ras jelma si nterem si sedekah enda selaku pengikutna, tetapi rikutken kondisi itadingkenna Jesus. Jenari si kelengi Tuhan, hal terpenting pe, Jesus tuhu-tuhu mengalami keterpisahan dengan Allah. Yesus mengalami keterpisahan ras Dibata. Sebab tuhu-tuhu nge Dibata Bapa nadingken Jesus tupung ia i kayu persilang. Engkai maka itadingken Bapa ia ma bage tentuna penungkunen si lit bas pusuhta. Si kelengi Tuhan, bagi si turiken kami ndai, Dibata Bapa e tidak pernah mau berkompromi dengan dosa. Ise si erdosa arus ihukum, sebab upah dosa adalah maut. Tapi la ka kepe ngena ate Dibata adi mate, adi ihukum kita erkiteken dosa. E maka iban keleng atena, dosanta harus isasapken, tapi hukumen tetap harus idalanken. Ise si ngenanami proses menjalani hukumen e? Anakna si tonggal, Jesus Kristus. Jesus Kristus si labo nandai dosa pe, bayangken dosa pe la itandaina, tapi rikutken keleng ate Dibata, ia iban dalam status berdosa. E maka dalam statusna si berdosa, ia harus menjalani hukuman. E me hukumen i kayu persilang, harus seh mate ia i bas statusna si berdosa enda ndai. E maka bujur nge, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" nina Jesus. Sebab tuhu si kelengi Tuhan, Jesus sudah mengalami kesendirian, sebab Dibata Bapa pe enggo nadingken ia i bas statusna si berdosa, gelah ia ihukum mate, dosa e pe ibabana mate, gelah kita manusia terkelin dingen ndatken keselamaten. E maka ikatakenna, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Jenari si kelengi Tuhan, tentu penting pe man banta, peristiwa kematen Jesus i kayu persilang e mereken dampak positif man banta. Kai dampakna? E me, aku ras kam, seisi doni enda ndatken kegeluhen. E dampak si paling penting i bas peristiwa kematen Jesus Kristus e. Dampakna terdauhen e me hubungen manusia ras Dibata enggo ipesikap, sudah harmonis kembali. Enda gambarenna ndai maka merigat kire-kire rumah pertoton i das nari seh nterem. Lanai lit pembatas antara manusia ras Dibata. Semua manusia berhak untuk berbicara langsung kepada Tuhan. Berhak kita berkomunikasi ras Dibata i bas totonta. E kerina erkiteken Jesus mate nebusi dosanta. E maka si kelengi Tuhan, peristiwa kematen Jesus enda pe mbuktiken maka Dibata lit kuasana erban kekeken kenca kematen i bas doni enda. Sebab cataten pustaka enda pe ndai ngatakenca maka kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Enda penting si kelengi Tuhan. Kepeken kematen Jesus, seh kari ku kekekenna pe, enda merupaken sada peristiwa pembuktian si rehna bas Tuhan nari. Maka lit kepe kekeken kalak si tek man bana kenca kematen i bas doni enda nari. Peristiwa kematen Jesus pe si kelengi Tuhan, peristiwa penyaliben enda pe mengubahkan pemahaman jasmani, pemahaman duniawi jadi rohani. Banci siperdiateken, kepala pasukan ras prajurit-prajurit enda ndai, si sedekah enda mengandalken pikiren, mengandalken duniawi, ntah pe jasmani saja. Tapi kenca idahna maka Jesus e mate i kayu persilang, iakuina kebenaren maka Jesus e tuhu-tuhu Anak Dibata. Sebab ianggapna nge Jesus e kalak si gagal. Ikatakenna Jesus e perbual, e maka itimaina kai nge ia jadi adi enggo sipakuken Jesus e. Tapi kenca kematen Jesus e, berubah ia kerina. Iandalkenna rohanina. Iakuina kebenaren maka Jesus merupaken Anak Dibata. Jenari si kelengi Tuhan, refleksi pe man banta i bas kerina si ilakoken Jesus enda. Wari Jumat si mbelin enda, kerina umat manusia mperingeti kiniseran ras kematen Jesus Kristus. Arah peringeten enda pe, si inget dingen si gejaplah maka keleng kal atena, si angka min kai makna ras dampak kematenna e, gelah ula terjeng lewat bage-bage saja tep-tep tahunna. Si angka kai antusenna, kai makna ras dampak kematen Jesus i das kayu persilang. Si kelengi Tuhan, mari siperdiateken karakter Jesus Kristus. Situhuna, labo ngasup Jesus e guna ngaloken kiniseran-kiniseran si ibereken Dibata Bapa man bana. Tapi apakah ia lari dari kenyataan? Apakah kiam ia arah padan si ibereken Dibata Bapa kempak ia? Lang, si kelengi Tuhan. I bas kerina kelemahenna, i bas kerina rasa sakit si inanamina, idalanina endem kesetian, sebab enggo ipadankenna ras Dibata Bapa. E maka si kelengi Tuhan, kita pe selaku ajar-ajar dingen umat Kristus, tetaplah kita setia, tetaplah bertekun i bas ndalani kegeluhen man Jesus Kristus. Ola kita kiam i bas kerina kiniseran si ihadapi kita bas paksa genduari, tapi tetap taat, nggeluhlah alu setia man Dibata Bapa. Sebab e nge kemenangen si tuhu-tuhu si icidahken Jesus Kristus. Jesus Kristus tuhu-tuhu mengeluh. Pernah ia mengeluh. Sebab ikatakenna tupung ia ertoto, "Bapa, adi banci, mentas min arah aku calung kiniseran nari. Tapi labo peratenku si jadi, peratenNdu si jadi." Elah si belasken bas kegeluhenta si kelengi Tuhan. Ngeluh, hampir menyerah, e pasti si ialami i bas situasi ras kondisi paksa genduari enda. Tapi labo e dalanta guna mencari jalan pintas, labo e dalanta guna mengakhiri hidup. Tapi tetaplah cidahken kesetian ras ketaaten man Dibata. Jenari si kelengi Tuhan, Lukas 23 ayat 34. Ope Jesus keri kesahna ertoto ia man Dibata nina, "O Bapa, alemi min kalak enda, sebab la iangkana kai si ibahanna enda." Enda sada hal si luar biasa si kelengi Tuhan. Yesus Kristus adalah seorang pendoa syafaat bagi umatnya. I tengah-tengah masa kritisna, i tengah-tengah perbebenna, la kepe ia lupa notoken aku ras notoken kam. E maka si enda harus jadi perjuangan man banta. Aku ras kam harus menjadi pendoa syafaat bagi orang, terlebih i bas penyebaran virus corona ini. Kita kerina harus la banci lupa kita. Tep-tep kali kita ertoto, totokenlah kalak si enggo positif terjangkit virus corona. Bahkan nandangi kalak si enggo PDP, ODP, terlebih pihak-pihak medis pe harus sitotoken lalap si kelengi. Lanai banci sikataken, "Aku pe man totoken, bas aku pe kurang." Mari, siusik Jesus. I bas masa kritisna ertoto ia man jelma si nterem man Dibata Bapa. Ioge kami ndai i bas media sosial, maka sekalak pilot maskapai Batik Air, gelarna Ricosta Ikoze Mavela. Kekelengenta pilot enda, ia kidekah geluhna seh bas paksa genduari enda, dua kali merasaken tanda ajaib si ibereken Dibata. Pertama, i bas tahun 2018, tepatna i bas tanggal 28 September. I ja paksa si lit kejadin gempa si luar biasa si menimpa masyarakat Kota Palu. Kejadin e tuhu-tuhu igejapkenna. Maka kenca ia enggo i datas udara, maka rikutken kesaksin ndai, tempa begina sora erpusik, putar balik. E maka putar balik ia, ihubungina pihak bandara, mulihi ia lepas landas, padahal e denga kal ia mendarat. Jenari kenca ia lepas landas, kepeken biasana, adi enggo kenca lepas landas kebiasan pilot ras kerina pramugarina, biasa ia mengabadiken sada momen, e maka berfoto selfie ia. Tapi rempet ka ibegina sada sora, "Cepat lepas landas mulihi," nina. "Cepat terbang." E maka itadingkenna teman-temanna, lanai ia ikut berfoto selfie. E makana terbang ia. Singkat cerita, kepeken la ndekahsa ia kenca terbang ndai, kenca ia mendarat i bas ingan si aman, ibacana berita, itontonna televisi, makana teman-temanna si tading i bas bandara ndai denga, si isempatkenna berfoto selfie ndai, si lanai ikut ku bas penerbangen e, mengalami gempa si luar biasa, bahkan lit si menelan korban jiwa. Enda ialami kekelengenta Rico Costa, pilot Batik Air enda. Bahkan kesah sinna si paling baru, maka baru-baru enda kepeken ia irawat i Rumah Sakit Persahabatan Jakarta Timur, erkiteken icurigai ia terdampak virus corona. E makana, i bas kesah sinna ikatakenna melala temanna sada kamar sesama penderita virus corona, baik si PDP bage pe si enggo dinyataken positif. E maka nina si kelengi Tuhan, setiap saat itotokenna perawat ras dokter si masuk ku kamarna e. Bahkan adi tehsa Kristen, iajakna berdoa. Bage pe nandangi teman-temanna sada kamar e itotokenna kerina, isengajakenna megang sorana ertoto gelah begi temanku e atena. Temanna ndai pe meriah ukurna. Tiap wari iputarna lagu-lagu rohani si kelengi Tuhan. E makana teman si i sampingna enggo dinyataken negatif corona, banci mulih. Si Rico Costa enda ndai labo mulih, tapi temanna enggo banci mulih. E makana lit ka masuk pasien baru nina, sekalak si enggo lansia 70 tahun, enggo hampir sekarat, tapi itotokenna lalap si enggo 70 tahun enda ndai. E maka tambah warina berangsur-angsur erkiteken totona man Tuhan, sesakna lanai lit si 70 tahun enda ndai, batukna pe maksud kami, enggo berangsur-angsur masap, lanai pernah ia ibegi batuk. E makana leben ka si 70 tahun enda ndai mulih asangken pilot enda ndai si kelengi Tuhan. Janah kenca si kerina lanai ndekahsa, lanai ndekahsa kenca malem si 70 tahun enda ndai, si Rico Costa pe dinyataken enggo sembuh arah virus corona. Igejapna maka Tuhan pe memulihken kondisi ras kesehatenna. Terakhir nina pilot enda ndai, "Setiap saat kita memikirkan dan berdoa untuk orang lain, maka keadaan kita juga diperhatikan oleh Tuhan dan kita diberkati-Nya." Saudara-saudaraku, nina, selagi ada napas kehidupan, berikanlah waktu berbicara kepada Tuhan. Berikanlah waktu untuk memperhatikan kehidupan orang lain. Tetaplah melayani, peduli untuk membantu, sekalipun kita sedang dalam masa-masa sulit. Mari si kelengi Tuhan. Teklah kita, bas paksa genduari e, kita si berkecukupen, baik dari segi kesehatan, baik dari segi perekonomian, ula kita lupa mperdiateken kalak si deban i bas Jumat si Mbelin enda. Perdiateken tetangganta, la man nehenen kai suku, kai agamana. Sebab bangsa enda, doni enda membutuhken kebersamaanta i bas dalam nama kasih sayang. Kekelengen ngenca erbanci erbahanca putus mata rantai penyebaran virus corona enda. Sekalak bapa pe harus taat, sekalak nande pe harus taat. La banci anak saja ngenca taat, nande pe harus taat, sekalak bapa pe harus taat. Pergunakenlah waktu e lebih banyak di rumah, lebih banyak berkarya di rumah daripada berkeliaran mencari masalah i bas darat enda. Sebab kai si kelengi Tuhan, melala kepe gundari orang-orang si enggo terjangkit virus corona enda tidak menunjukkan gejala-gejala pada umumnya. E maka metenget kita si kelengi. Akhir kata ikataken kami i bas teks enda. Mari, ingetlah, maka pengorbanen Jesus e mereken dampak kegeluhen ras keselamaten. Usih ketaaten, ketekunen, terlebih kepedulian Jesus Kristus nandangi jelma si deban. Kita pe bagelah si kelengi Tuhan. Mari saling mendoakan kita. Jadilah kita pendoa syafaat man jelma si nterem. Jadilah kita jadi penampat nandangi jelma si lit i sekelewetta. Mari ras kita ertoto, gelah tuhu-tuhu kita kerina ikelengi Dibata, ilindungi Dibata kutanta enda, gerejanta enda, khususna arah penyebaran virus corona enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Terpuji termulia gelarNdu Bapa kami si di Surga, i bas enggo banci ialoken kami kataNdu bas wari si sendah. Malem ate kami Tuhan, kataNdu enda mpersingeti, menyadarken kami mulihi, maka kami enda tuhu-tuhu meherga i adep-adepenNdu. Alemi kami i bas salah dosa kami, Tuhan. Mekuah ateNdu. SampatiNdulah kami, gelah kami tetap erpengendes dingen ngataken bujur man Tuhan saja. Ngasup pe kami notoken senina ras turang kami. Ngasup pe kami mereken penampat, asa gegeh ras kengasupen si lit i bas kegeluhen kami. Enda me toto kami, Bapa. Sehken kami erkelangken Yesus Kristus, pematang geluh kami manusia. Amin. Si kelengi Tuhan, seh paksana kita ngakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i beru si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Si kelengi Tuhan, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukun." Tupung kita ngendesken persembahenta, ras kita rende ibabai pemandu laguta. Mari sikelengi Tuhan, bengket kita i bas pertoton persembahen, rikut ras pertoton syafaatta. Ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu Bapa, igejapken kami kal keleng ateNdu si natang kegeluhen kami anak-anakNdu. Terpuji termulia gelarNdu Tuhan. I bas wari si sendah, i tengah-tengah jabu kami enda, enggo banci kami ngelakoken kebaktin Jumat si Mbelin. Selaku peringet-ingeten nandangi kami, selaku tanda kami ersembah, i ja Kam Tuhan, enggo nebusi kami arah dosa kami, enggo mereken keselamaten nandangi kami. Bujur Tuhan, i bas Kam enggo tersilang erkiteken dosa kami, anak-anak. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna persembahen pengataken bujur enda. Tuhan si masu-masu persembahen si enggo ipepulung kami enda, Tuhan. Gelah i bas pemasu-masuNdu, enda me jadi persembahen si merim, si ngena ate Tuhan. Ipake pe guna kiniulin, perdalanen, pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu enda. Kerna si tading i bas kami pe Bapa, Tuhan si masu-masusa, Tuhan si ngajari dingen si mereken kepentaren man kami, guna makekensa. Ertoto kami Tuhan, nandangi kerina anak-anakNdu, ngawanni perpulungen GBKP Serunggun Kandis enda. Subuk kekelengen kami si enggo Zaitun, kekelengen kami Moria ras Mamre, anak-anak Permata, secara khusus pe anak-anak KKR. Tuhan si masu-masu kerina anak-anakNdu enda, Tuhan. Tuhan si mereken nandangi kami umur si panjang, kesehatan tep-tep wari. Gelah alu bage, Tuhan, tetap kami mpermuliaken gelar Tuhan arah kerina dampar geluh kami. Terlebih pe Tuhan, pasu-pasu pendahin dingen pencarin anak-anakNdu enda. Rikutken situasi ras kondisi bas paksa genduari, Tuhan. Ajari kami, gelah bijaksana kami makeken si lit i bas kami, Tuhan. CukupkenNdu pe, Tuhan, kai si iperluken kami segedang-gedang wari. Pasu-pasu, jaga kawali serayanNdu, subuk pandita, pertua diaken, guru KKR, pengurus PJJ, pengurus kategorial Zaitun, Mamre, Moria, Permata, rikut ras pengurus KKR pe. Tuhan tetap si mereken kiniersadan arih nandangi kami kerina. Tuhan si mereken kemalemen ate, gelahna Tuhan tetap semangat kami muat bagin i tengah-tengah perkenan Tuhan. Pasu-pasu pe anakNdu, song leader, pemusik, operator sound system, kekelengen kami si mendokumentasiken pelayanan kami enda, Kam si ras mulih tempa kegeluhen Tuhan. Secara khusus pe ertoto kami nandangi bangsa enda, Tuhan, nandangi kuta kami enda. Kam si memulihken kondisi bangsa enda, Tuhan, si memulihken kondisi kuta enda, bahkan pulihken kondisi doni enda, Tuhan. Bahanlah kami sehat-sehat, Tuhan. Bahanlah musibah corona enda cepat min berakhir, Tuhan. Jadilah peratenNdu ku tengah-tengah doni enda. Sampati kami guna ngantusi kerina si enda. Pasu-pasu pemerintahen Presiden kami Jokowi, rikut ras kerina menteri-menteri si nampati ia, aparat keamanan, terlebih pihak-pihak medis si tetap berjuang guna melayani masyarakat. Enda pe Tuhan, Tuhanlah si mereken kesehatan man bana rikut ras keluarga. Ertoto pe kami nandangi keadaan ekonomi masyarakat, keadaan ekonomi warga gereja. Sampatimu Tuhan, gelah banci min stabil perekonomin i tengah-tengah musibah enda. Enda me toto kami Bapa, pasu-pasundu kami tetap, dingen i babo si kerina alemindu kami bas salah dosa kami, gelah tuhu-tuhu idatken kami kemalemen ate si rehna bas Tuhan. Endesken kami toto enda man bandu Tuhan, erkelangken Yesus Kristus, pematang geluh kami manusia. Amin. Si kelengi Tuhan, mari siperdiateken responsoria perpadanen man Dibata. Turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Jesus nggit jadi kahul man banta, gelah kita terkelin. Erkiteken si e kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Turang ras senina, kematen juhut Tuhan Jesus e mereken usihen man banta i bas ermeteruk ukur, setia, ras nggit mereken dirinta guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Erpadan aku Tuhan, kusih Kam i bas meteruk ukur, setia ras nggit mereken diri guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus, kita enggo nggeluh i bas geluh si mbaru. Erpadan aku Tuhan i bas ndarami wari-wari, tetap nggeluh nandangi si ngena ateNdu. Sipepaguhi perpadanenta arah ende-endenta, ibabai pemandu lagunta. Gundari mari ras kita ertoto, ertoto kita bagi si enggo iajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadiaken, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak ras kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si la nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si erkeri-keri. Amin. Bengket kita ku bas pengutusen ras pasu-pasu Dibata. Bengketlah ku bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Cidahken kesetian ras ketutusen ateta ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhta. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahan.